Cɛ gɔaa ci yɛn diaal nɛr gua̱n diaal ti yɛn thi̱n ɔ. Duɔlä na go̱r dee ben kä live ni pan. But cien jäŋ ni gua̱a̱th ɛn busy lɔŋ. Message mɛ wek kä Mark. Mi ɛ ji̱n friend Mark bi nuŋɛ bɛ wä jäkä message mɛ. For your information, Mark gurɛ mi tɔt. Mi mani kɛ blɛt kɛ riɛm. Cäŋ wä bakɛ tekɛ, wä ba tekɛ mun kä Gambɛl ŋun ɛ guan ɛ gat col. Bara mi danɛ nɛ jäl kɛɛl gɛn gat col Kasar, Marum Kasar. Kɛnɛ lam kɛnɛ di ŋa̱cä special lam. Jɛ ram ŋa̱cä lɔŋ. Luɔc ni riet dan ni cä live video di cä guic pan. Jɛn kɔlɔ go̱o̱r bɛ luɔc ni ta. Mu ko te mu a mat thin yɔ. Bɛ duɔl wä mat thin kä mɛ ci tuɔɔk kä Thar Pam. Kɛn mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Junub guami. Bɛ lɔ bä ko man yɛ thin. Mi nhɔk liɛŋdɛ bi yu liŋ, mi ci lo̱k liɛŋdɛ bi yu skip. Kɔn gatdɛ ti cia bä kɛ live video lɔŋ ti. Guɛcä nyinkun, especially yɛn ni ti la wä kɛ live video lɔŋ ti luäk guɛc. Message dan special kuäl wä kɛ ji̱ ji̱n puɔ̱ny ji̱n Mark kä wä. Kɛ information la wec. La ledi ni jɛ kä, ci wec ledi ni ji̱ kä. Run, mɛ jɛ kulɛ te mi go̱o̱ri. Jɛn bi wec ji̱ kulɛ recognize wä ram mɛ cɛ wec cɛ lɛ kä. Bi wec ji̱ kulɛ lɛ kä. Jɛn mɔ dee lar wä Facebook mi ci lar wä te wä yi bi ci bi ruac kä Facebook. Ji̱n gat mi smart along, ji̱n intelligent. La na noŋ information ŋi̱ci thok bär. La na noŋ information ti gɔw. Ti luäk na. Kɛ dɔŋ jɛn kukun nhial ni luäŋ jɛ kä mɛr kɛmɛ. Kɔ bi ti bi ne kun bikɛ bi luäk jɛ. Kɔ mi tuɔk thɔŋ mi. Jɛn ku kuth lɛ kɛn jɛ kä situation na ni ci ti thin kɛ bɛnɛ. Jɛ dee lar wä continue mɛ lɛ di cu kɛp cu muc na kɛ information. Mi bä ku loc thin nyɔk mi ci tuɔk kä Thar Pam, Thar Pam, especially kɔn Ciɛrɛŋ. Kä kilana kɔn Ciɛrɛŋ ja ni näk ni kɛ jɛn diɔk ti tekɛ wi̱c. Ruac kɛ information kuala ŋa̱c kuɛ jɛ nuɛrɛ ti kɔŋ, number dan ca näk ciɛn a ŋa̱c. Ŋa̱c ni number ca näk thuk duël a kɔn Ciɛrɛŋ kɔrɔ. Ca ni näk ni kɛ jɛn diɔk ti tekɛ wi̱c. Bä ku kä duŋ bɛr ɛn cɛ cieŋ kä gɔk. Kɛ guam bɛr. Ɛ lowo mi ci duŋ bɛr mi cɛ ben kam bɛr kɛnɛ ni bɛr mi cɛ ben. Ɛn cɛ muc kɛ nyir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi nyiɛɛrɛ ni di kɔn cuali bɛr lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛ run diaal until kuany nyir yɛn bä päl 3 kɛ run naŋ diɔk ti ci wä. Kɛ wä ca kul ba understand wä. Ciɛ do̱r kɛ liw di nyirɔ. Cɛ ni di kɔn wa bɛr yɔk nyir ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ni di kɔn cuali India ni cɛ kɛ bä nyir mɛ ben America mɛ gua mɛ. Kɛ wi̱c kɛ wa̱i̱ ni gua. Do̱r da̱ŋ rɛw tɔ cɛ kɛ bä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mɛ lo̱k bɛr ɛlɔ̱ŋ cɛ cieŋ ɛ gɔk kä Piny Duk. Tɛ na jiɛn, na jiɛn kä Piny Duk. Na wä kä Gambɛlɛ bikɛ bath, entire bath bikɛ na kat cuŋ bikɛ na näk. Ba luŋ ram mi ci kak wä yio̱w ni rɛɛk ba näk. Especially te gat mi my best friend mi dhol ciɛ waw. Mi ti ni kɛɛl kä block 17. Mi la gɛth mi yɔal cuɔl. Gat mɔ mi ruacɛ di ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ a par. Cual ciötdɛ cuɔl. Mi yɛ piny a thiaŋ ina jiök gara jiɛn dhol bär da̱ŋ te mɛn ni ti gɔw loŋ mɛn ni bär ŋuan loŋ cuɔl. Mɛn bä takɛ girlfriend kä bär. Bala ŋa̱t a jiɛn rɛɛk. Guamɔ cuɔl cɛ wä te ɣän bɛ jiɛn. Bä wä gar. Jiök dhol bä da̱ŋ rɔw tɔy gar mi. Angela käp kui̱c mi gar mi kui̱c mi käp kuac jiök ma ni nɛm mi ŋi̱c a gɛŋ guadan. Ɛn a jiök cua nɛm kar a kɔŋ ŋɔc. Cɛ wä ɛn a bä loc kɛn cuɔl kɛn wä näk. Bar näk jiök cäŋ cia mi̱th kɛl yɛn a jɛ. Nɛy di kɔn mi ci riɛk bär mi cɛ tuɔɔk. Wec lɛn a concern thin a lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Wec cuali Piny Duk, ala gɔk. Then wec lɛn a concern a lɔŋ kɛ nɛy kɛ ji̱ Piny Duk. Bä Gambɛl kui̱ mɛ, bä kui̱ mɛ ci wä cien concern kɛ bat. Jɛn wä thiek kɔn kɛ, cikɛ nɛy di dee na yak. Mi ci na ku näk piny ŋɛ näk piny jiäk mi thar pa̱a̱m. Ca na näk kɛ näk jiäk ani di jɛn diɔk te wi̱c kɛ ciɛ den cakɛ näk. Dee lar wu jiöŋni kɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n mak kä luny jɔk nyɔk kɛn bɛr kä bä thar pa̱a̱m nyɔk bikɛ na bɛ näk nyɔk kɛ näk ikɛ na näk nyɛ. Ci ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri cin jiök na wä wɛ ko̱r, but mostly gar wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luth kɛ ji̱ kɛ buɔ̱m ɛ tek kɛ ji̱. Mi ci bum ca yi luth. For example, ca nɛn te kɔn tekɛ my roommate mi dhol lim nan mi la ŋa disturb ni ciaŋ go̱r la ko̱r a go̱r ni ciaŋ ciaŋ ci ni nyiŋ jɛ cɛ my best friend until now. Ma la bi after ci ko̱r yi thok cin ji̱ ŋun na wi̱i̱ a ko̱r. Näk ca na näk jɛ ŋu cia lɛl kɛ lat dan lɛl lɛl lɛ bor cɛ ra lɛl kɛ jɛ. Mi ca kɛ mak kɛ Muruli lɛ kɛn Muruli lɛ kɛn wi̱i̱ a go̱r ko bia wi̱i̱ dun bia kulo reserve. Bia kulo secure. Mɔ kɔn pɛlɛ jɛ nɔ ci kɔn bi loc näk ca näk na bɛrɛ. Kä bi kɛn nyɔk nyɔk nɛ mɛ tɛmɛ chance ci ji̱ nuuri dial di thar pa̱a̱m ti. Bar tiam kɔn kɛ population. Dee kɔn nyuɔth mɛ go̱o̱r kɔn tɛmɛ kumɛ na pal ko̱r. Jɛn information mɔ ɛn bɔka. Dee lar wä yɛn gat dial ti la ruac kɛ media tɛmɛ kɛ Brigadier General Dina Maruac. Continue mɛ lɛ di mak. Continue mɛ lɛ di ko bi na kɛ more information. Ci especially atu Gatluak Buɔ̱m Pal bɔ lɛ di part mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛ di wecä kä wec la lɛ di ni jɛ kä run mi jɛ kulɛ tɛk mi ci jɛ run bɛ jɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Especially tëëk time ci ben ni ca lar wä dee Gatluak Buɔ̱m Pal dee luɔc jɔk dee luɔc kä Africa. Ti ni di ŋuan cikɛ rɔ ti ni di ŋuan kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k kɛ wä dee Gatluak Buɔ̱m Pal dee luɔc kä Africa. Wä lɔcdɛ kä Africa dee kɛn näk ni jɛ bɛr. Ti ni di ŋuan cuɔ̱ŋ jɛ ɛŋu kɛ wä cɛ wä cɛ lɛ dee kɛ wec la ya lɛ dee kɛ wi̱i̱ lɔcdɛ wi̱i̱ dɔŋ kɛ wä bi lɛ dee kɛ. Mɛn di mandan ni Dɛŋ Tɔŋ. Kɛ nyi mandan ni Nyajuɔk Kɛt, Panan Nyajuɔk Kɛt. Especially Panan Nyajuɔk Kɛt di nɛn. Mëë cɛ wä kɛ Jubɛ, kan lor kɛ lor di lor kɛ jɛ. Kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ jɛn ti wä cɛ ti against government. Lo lo̱k mɛn lät government ni kɛ dan nak kɛ Nuɛri kä South Sudan. Mɛ dɔ̱ŋ mɛ rɛw dee wee kä göök ti kɔn ti cɔl ɔ kɛ göök. Göök ti cɔl ɔ kɛ göök kɛ wä ni kä South Sudan wä ni kä Gambela kɛ liw. Cikɛ göök kɛ mi kɛ göök ŋu ci mi nan ci kɛn suffering cuc kɛ Nuɛri mɔ ŋu ci kɛn nɛn kä ŋu cuc kɛ Nuɛri mɔ kä kɛ göök ti thuɔk puc. Dee lar ɔ kɛ göök ka̱ny ni cikɛ göök ti göök. I say that. Bɛr ci bɛr dial jiɛk tɔ. Look tha̱a̱ŋ kiɛn näk ko̱r la tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk i̱ ko̱r tuɔɔk look kɛnɛ. Ɛn bɛr cikɛ bɛr dial. Okay, ca bɛ ya la i̱ wä cikɛ bɛr dial kɛ bɛr tha̱a̱ŋ kiɛn, but look kɛn wä dee kɛ duɔk dee kɛn lar. Ɛ wä i̱ ko̱r a kap cuɔ̱ŋ kɛ mɛn ɛ kɛn bɛ dee kɛ nyi̱i̱k rɔɔk kiɛn kɛn bɛr. Kɛ bär ci luäk cɛ yɛ nhɔk. Nɛ mɔ ca bɛ lo̱k ni jiɛk yɛn bɛr, I don't hate them all of you, but few of you kɛ mi ci na luäk kɛ wä nɛ mɛ jiɛkɛ, nɛ mɔ jiɛkɛ kɛ yɛ. Jɛn ma thiec jɛn nɛ mɔ mi dɔ̱ŋ wëë kä Bor Cär, ɛn tɛmɛ ko̱r cɛ ben kä Bor Cär kä South Sudan. Kɛ ko̱r cɛ wä ben gua̱a̱di. Jɛn gua̱a̱di nɛ mɔ ɛn tɛmɛ lobɛ wä target ni Bor Cär ɛn tɛmɛ. Ɛn ja̱ŋ cɛ ku ben kä gua̱a̱r an i̱ go̱o̱rɛ. Ku mi nan jɛn i̱ cɛ thuɔk i̱ ji̱ keny gua̱a̱mi, cɛ thuɔk i̱ jɛ kä ji̱ Bentiu ji̱ Pan Kak tɛmɛ ku thuɔk thi̱n, jɛn kuth tɔ̱ cɛ thuɔk thi̱n, te ku wä kä Lɔw bɛ Lɔw bɛ däk, bɛ wä jɛn the end of the Lɔw. Ku guɔ̱r mi nan cɔal i̱ 39 Lɔw, 39 Lɔw. Pec dɛm ruac ɛlɔ̱ŋ nɔ duɔr cin ruac kɛ live video, live video ladɛ, tha̱dɛ, dhalɛ, jɛn kun la kɔm ni video ba ku lath kä Facebook. Jɛn message bɔkɛ nɔmɔ.